ni bya bintu by'abakinnyi bise bakunda kuvuga ko umukinnyi uri muri APR aba ameze nk'umuntu uziritse cyangwa utisanzuye ntibisanzura n'ubundi kuko ugiye kuraba ni abakinnyi benshi bavuye muri APR kubera icyo kintu. Ariko ikipe ko iba yaguhaye amafaranga kandi ukaba waje mu kazi uba ushaka kwisanzura ute? None se kwisanzura hari akanya kuko bagwa ugenda kuraba famiye siko tike ariko muri APR uratse kwivyo bo batabikozwako. None nkukumva ko Sefu atagomba gusinyira APR nibumva ko hari kibazo c'ivyo nyene Sefu yanga. Nkeka ko ari iriya saga yabaye ubwo yava muri kampu bavuga ko yatorotse akaza sanga hezi z'ijoro amagambo menshi akavugwa. Rero ibyo bikaba byatumye Sefu avuga ati oya ntabwo akaba ashaka kujya ahantu hisanzuye yenda amakuru avuga ko ari bwerekeze muri Gikundiro. Ayo makuru se waba uyafite? Yes rero duhere muri APR rero APR ikipe iri kwiyubaka, ikipe y'ingabo z'igihugu ikaba ariyo izaba iya mbere mu gusohokera u Rwanda mu makipe yabaye aya mbere wayo, aho rero ikipe ya APR itegereje andi makipe ko arangiza amashampiyona bagakora tombora z'uko bazahura. APR rero irimo kwiyubaka igura cyangwa se isezera bamwe mu bakinnyi nyuma yuko imaze kugura umukinnyi Mugisha Gilbert cyabarafinda muri Rayon Sport miliyoni 15 nkuko bivugwa. Ariko amakuru yandi yizewe bikaba bivugwa ko barafinda yabanje ku sinyira Rayon Sport, ahubwo Rayon Sport akaba ariyo yamutanze. Bikaba byara kujya bidakurura impaka rero nkuko Rayon Sport isigaye yihera APR, bikaba byaravuzwe ko ubu ngubu biri kuvugwa ko barafinda yafashe miliyoni 15 za APR agasinya imyaka 2. Nkuko bisanzwe TK urakoze cyane gose. APR turiko turaraba ukuntu igomba kwiyubaka. APR ni ikipe tuzi cyambere igomba gusohoka. TK gusohoka kwayo igomba kutwereka ibisha, ariko ivyo bisha vya APR turiko turaraba abakinyi benshi ariko iri kuvuga ku isoko iri kuvugwa cyane aho yamaze kwibikaho abo bakinyi nka barafinda umukinyi kwitonda Arias Baka nawe yamaze kugera mu ikipe ya APR kuko ubwo urumva azaza kurwanira umwanya na barafinda kuko akenshi na abakinyi banyura ku ruhande bashobora kuba baje kuba umusimbura wa ura mukinyi ugiye kujya mu Busuwisi. Numva ko agiye muri test mu Busuwisi mu ikipe itaramenyekana, ariko abo babiri bashobora kuza kimwe n'abandi bashobora kuziyongera, bashobora kuza kuba ari abasimbura ba TK ikintu tiko turabona gose ku mugwi wa APR. TK tugenda turabe sinzi gituma APR iriko irongeza amasezerano abakinyi bahahora, kuko urabona nkukuva nk'igenda rya Manzi Thierry ko igenda rya Byiringiro Rage, urabona ko nabo bariko baragira iki, bariko barafata, bariko baha amasezerano mashasha kubo bahora bashira ku gatebe. None se TK nigiki kintu kiriko kiragenda uku ko basohora abakinyi bagirako, ariko ubona APR izoduserukira neza. Igitangaje ikintu cyantangaje muri APR abakinyi basohokamo barakomeye. Urebye abakinyi bari gusohoka barakomeye, ahubwo APR ikinjiza abakinyi ubona ubona batamenye ntacyo barusha bavuyemo. Ungiye nko muri transfer zimaze gukorwa za APR ndabona nta transfer nimwe nakwemera ati nk'ikipe ya tuzi y'ubukombe ikipe nka APR ikomeye igura umukinnyi ukomeye, ngiye ndabona nta transfer nimwe APR yakoze ukavuga ati APR kabisa ahangaha yahashye. Ariko se TK turiko turaraba APR disati ko turavugana. APR n'umugwi tubona uzo hava duserukira turiko turaba recruitment irakora.
ni igiki APR igomba kutwereka ko ari umugwi ugomba kuduserukira, ariko ukabona iriko yongeza abakinyi bahora ku gatebe gashubusha, urumva abandi nabo bahora batangura bariko barasohoka. None iyi ni ya APR tugomba kubona mu matsinda cyangwa ni ya APR tugomba kubona ko itaha rugikubitwa? Nawe urumva APR niba yananiwe kumvikana na Sefu, ariko numvise ko amakuru yamaze gusinyisha uriya mukinnyi wo muri Mukura ni Mugisha Bonheur, yamaze nawe n'umukinnyi mwiza cyane w'umumediateri. N'umukinnyi mwiza cyane Bonheur, n'umukinnyi mwiza cyane. Twibutsanye ko igihe muri yahora muri Heroes, ikipe yo yagiye mu cicaro cya kabiri bamushira muri Mukura Victor, ariko muri Mukura Victor yarerekanye naho ikipe yiwe yazamutse bitayoroheye cyane gose. Bonheur ni umukinnyi mwiza cyane gose, ariko se ni umukinnyi mwiza ku buryo ari umukinnyi mwiza wa APR. Eka ni bya bindi nyene APR irikira tujijisha. None se ntabyo kujijisha yenda nkuko biboneka, urabona ko icyo bikora wa mugani mu Rwanda urareba ukabona ko abakinnyi, ubona ko abakinnyi ntabo, ariko wareba nk'ikipe ya APR izasohoka ntabwo numva ko yaba ari amahitamo meza, ahubwo numva icyari cyiza ari kugumana abakinnyi yari ifite, akaba cyane cyane ko baba banamenyeranye, ahubwo aho kujya kugura gutya, kuko ndabona aba transfer za APR nta kintu kirimo. Reka tugende boro kuvyeke APR turazi ko ari umugwi mwiza kandi umugwi yifise, umugwi w'igisirikare, ico turacemeranya cyane gose, ariko APR intego yazanye y'ukuvuga ngo ikinisha abanyarwanda, urabona ko izo hava ibyara umusaruro uko tubona APR igiye mu matsinda, nabyo turiko turabona. Igituma tutariko turayibona niki? None nk'ukuzana nka Mugisha Bonheur amenyere inkino mpuzamakungu. Icyo mbona abo bakinnyi APR iri kugura ni bya bindi byo kwanga kuvuga ati kwihagararaho cyangwa kwanga kuva kwizima, kuko yavuze ko igifite gahunda y'abanyarwanda, nubwo muri iyi minsi havuzwe ko igiye kongera gukinisha abanyamahanga. Muri ibi rero akaba ariyo mpamvu APR ubonye ugerageza mu ikipe ijya kumushaka, kugera naho iri kugaruka ku bakinnyi yari yarirukanye cyangwa abo twavuga yari yanze. Wumvise transfer ahangaha nayo yateje impagarara ya Zidane cyane gose umugwi wa APR. Amakuru dufise kandi amakuru yimbitse nuko Zidane umwanya n'umwanya ashika mu mugwi wa APR. Ibyo byavuzwe kera, ahubwo ashobora kuba ari nawe wari gusinya mbere, kuko byari byavuzwe Zidane ko ari mu nzira zinjira muri APR. Zidane kubona bitari bwakunde ko aja muri APR, hari ikibazo yari afitanye na AS Kigali, hari amahera AS Kigali yari imufitiye itari bwamuhe, ariko rero icyo ni cyaba ikibazo, kuko APR urabizi ni byose iyo uhageze cyangwa igushaka, ubwo ayo mahera ayo mafaranga ariko ntabwo ishobora kuyamwishyura, ntishobora kuyamwishyura kandi AS Kigali nayo yari imufitiye amafaranga. Igituma rero Zidane transfer yo yari yatevye gose ni kubera we Zidane yariko yishyuza amafaranga yiwe muri AS Kigali. Izi sati ko turavugana amakuru mfise kuri Zidane, amakuru mfise nuko umukinyi Zidane agomba kuja mu mugwi wa APR. Ico coco utumve, kandi si bintu mvuge nga ubu nyene ndarose message TK aravuga yuko umukinyi Zidane bahejeje kumvikana na APR, umwanya n'umwanya bamwerekana, kuko urazi ko bari mu gutanga urutonde mu minsi. Ntabwo yaragifite amasezerano muri AS Kigali, amasezerano yari yareze, ahubwo bamufitanye ibirarane muri AS Kigali. Agomba kugenda muri APR, kuko APR urazi ko mu minsi iri imbere igomba gutanga list izoja muri Confederation. Ariko rero APR nayo irabeshya, kandi APR ikongereka kubwira ati nzagera mu matsinda. Ntabwo wagera mu matsinda uvuga ati ndazana Zidane. Ntabwo umukinnyi nka Zidane, ntabwo umukinnyi nka Baka uvuye muri Gasogi
ntabwo umukinnyi nka Bonheur aza muri APR, ntabwo umukinnyi nka Barafinda we ahora yivunikira atsinda n'igitego, urabona ejo bundi yatsinze igitego ahita avunika indi mikino yose. Ni nayo mpamvu yenda wanavuga ko Rayon Sport yatakaje, yari vuga ati aho yarazukiye kuko yari amaze iminsi ku gatebe, yaje atsinda ibitego bibiri ariko ahita avunika. N'ubu ngubu APR ishobora kuba yaramuguze agifite imvune, ubwo uwo muntu nawe ntabwo ari umuntu ushingiraho, atari wa muntu ukina match zose. Ubwo APR rero biri kwibazwa ati ese ko bari kuyisohokamo, urabona Sefu iyi transfer ya Sefu nayo irimo iragenda ishyuha, bivugwa ko Sefu we ubwe wanze kongera amasezerano muri APR, wavuze ati ntabwo mbishaka. Ariko tugende kuri Sefu ni umukinnyi tuzi yerekanye ibintu muri cyane siko. Sefu ni umukinnyi atishimiye ukuntu abayeho muri APR, kwishimira muri APR si kuvuga ngo uburyo hariho ibyo adakunda bagira ko icyo reka tugende boroboro. Nta mukinnyi n'umwe wo mu gihugu cy'u Rwanda ashobora kwankira gusinyira APR kuko APR ni byose, APR iguha byose. Rero kubona ko Sefu atari ko arasinyira APR, hari ikibazo kiri ndani muri APR kiramurondera. Ariko amakuru yimbitse mfise nuko Rayon Sport iri kiramuganiriza bikwiye, ariko akondisyo akavuga yuko ariko Rayon Sport nta mafaranga ifite. Rayon Sport ni bya bintu byabo, urazi ko uza wumva ngo turaguha ibi byose, wagenda kuri banki ugasanga nta kintu na kimwe kiriko, urumva ivyo byose usanga abakinyi benshi muri Rayon Sport bakunda kuyitera akaguru. Ariko rero hari mugenzi wacu mbonye hano kuri Facebook yavuze ati Sefu yaguriwe bamugurira Rayon Sport. Hari umuherwe ufite ntiyavuga ko ari iduka hariya aha hepfo uzamuka uva Nyabugogo, akaba uwo muherwe ari we waguriye Sefu Rayon Sport. Ariko Rayon Sport ishitse reba umuherwe hano yishyuye ngo umuherwe akunda gikundiro gose, kandi koko buriya Rayon Sport ni ikipe iha freedom abakinnyi. Ntabwo Rayon Sport uko abakinnyi baba babayeho no muri APR, sinzi umukinnyi ejo bundi ni Ndera wabivuze ati uko twari tubayeho muri APR no muri Rayon Sport biratandukanye. APR uhabona buri kimwe cyose, uhabona amafaranga, uhabona buri kimwe, ariko ubura icyo bise free, kuba free. Ariko muri Rayon Sport ikintu cyaho free, uhura n'abafana, uhura n'umuryango, uhura na buri wese, uba wumva wisanzuye no mu mutwe wumva utekanye. Rero ahubwo rero Sefu niba ari cyo ashaka, akaba ari mu muryango ugaruka mu ikipe yahoze akinira ya Rayon Sport. Urumva ko no muherwa akoza gasha, umuherwa agomba kugira iki, agomba kumwinjiza muri gikundi. Niba muguze sazana muhemba. Erega ubundi abakinnyi benshi niko Rayon Sport bayeho, abakinnyi benshi bakunda Rayon Sport, bakunda gukina muri Rayon Sport kuko Rayon Sport ni ikipe y'abafana, ni ikipe iyo wakiniye ugashininga aho unyuze hose. Uburi inyenyeri wa mugani wa Kazungu, uburi inyenyeri yaka aho unyuze hose umufana. Ndibuka uribuka umukinnyi bitaga Murenda Bed ndamubona, nigeze kujya Nyabugogo, yagiye Nyabugogo, umuhaye urukweto, umuhaye ipantaro, umuhaye ikote, umuhaye amafaranga, yabuze ahantu ibintu abishyira, imodoka iruzura. Rero ibyo bintu burya koko, kandi abakinnyi n'abasitari nabo baba bashaka kuvugwa, baba bashaka kumenyekana. Rayon Sport ni ikipe ikumenyekanisha, ariko ikibazo igira ni ikibazo financial, ni ikibazo aha ni kuri ayo mafaranga. Twavugaga ati niba uwo muherwe yamuguze, ese azana muhemba. Ariko sibyo rya mbere byo bibaye muri Rayon Sport. Tugende turabe ikibazo APR yamikora. Ngira ndakwereke gato, tugende turabe Mukunzi Yannick, umwibuka muri APR, uzi ukuntu yaje muri Rayon Sport. Yaje muri Rayon Sport ari kipe yakuze yumva kandi akunda, siko noneho rero aronka abahegwe bamuha ibintu byose. Kandi kubona nk'abastari nk'abajye ba Yannick Mukunzi baba bagomba kuvugwa, baba bagomba kubona ibyishimo mu bafana. Kandi umenye ko Rayon Sport naye ari kipe y'abafana. Reka tuje ku wundi wa kabiri, nuze Gwatubyaye Abdul.
uramwibuka muri APR Yes. iza giwe ryo kuza muri Rayon Sport uzi umunezero byatanze umunezero muri si we wenyine na barutanga bariya, ariko umenye ko APR ifise ico kibazo. APR irafise ico kibazo ko abakinyi babo bareze babavamwo bakigendera bakaja hehe bakaja muri Rayon Sport kugira iki bironkere freedom. Icyo nakumenyesha Landry, icyo nakubwira, APR ni ikipe y'intwara muheto, ni ikipe ya gisirikare. Ubwo rero niba uyisinyiye uba ugomba kumenya ko uzagendera kuri discipline nk'iyo ngiyo, ntabwo uzagendera kuri discipline ya gisivile, ntabwo uzagenda uko wiboneye nyine. Abakinnyi nabo bajya babimenya, niba bavuze ati ngiye gusinyira APR baba bagomba kwemera na kondisiyo zayo. na cyane kuko byaranabonetse mu bihe biheze, byarabonetse rwose aho ubona abo bose bavuye muri APR baja muri Rayon Sport, urumva ko bitari vyoroshe. TK sinzi ko tuva muri Rayon Sport na APR rero tumanuka tujya tujya Burundi, ariko mbere yuko tujya mu Burundi n'ubundi byose ni kimwe mu Burundi. Abatoza b'abarundi hano mu Rwanda, urabona uno mutoza hari ingingo Francis, yes, yabonye amasezerano muri Kiyovu. Ego cyane gose ni inkuru nziza ku barundi kubona ko hari ingingo Francis asubiye kuronka amasezerano. Urazi ko yaheruka muri polisi iramusezerera, gusa isezererwa hari ingingo muri polisi wana ko bidatevye arabisikana, ariko na mugenzi we n'ubundi na Kiyovu yirukana nyine mugenzi we barangizanya n'ubundi nawe wari urimo nawe si umurundi wayitozaga no murundi Etienne Ndayiragije. Ariko kubona hari ingingo yaje muri Kiyovu Sport, tugende turabe ko Etienne Ndayiragije urazi ko yari yasinye amezi 6 muri Kiyovu Sport. Yes. Urumva ko urazi ko yari yasinye amezi 6, urazi ko yari aheruka kuva mu mugwi wa Taifa Stars mu gihugu ca Tanzania, yahora akoca umugwi serukira gihugu wa Tanzania. Ariko akongera akacaza muri Kiyovu Sport yasinye amezi 6, kontra yo tubone isane yari irangiye. Ariko amakuru mfise nyene nagerageje uburyo bwose bwo kwibariza Etienne Ndayiragije, nuko kubona avuye muri Kiyovu Sport nuko atazindi kipe ziriyo zitariko ziramurondera. Hari amakipe menshi singombye kuyavuga izisatse ko turavugana, kuko iyo ikintu umuntu kiri mwibanga wacu tubavo mwibanga, ikintu kiri mwibanga ntushobora kugomba kuvuga. Ariko ubwo na amakipe ari munsi ya Kiyovu wasanga arubwo ari za Rutsiro cya za Musanze ekada. Ariko se urumva ko watoza ntuze Kiyovu Sport ukaza muri za Rutsiro zo mu cyaro nibiba n'amakipe akomeye, urazi ko amakipe menshi ubadafise abamenyereza. Hari abamenyereza benshi bagiye, ndahera muri polisi urazi ko atamumenyereza bafise, ndahera muri Rayon Sport urazi ko atamumenyereza bafise, tagasogi zose urazi ko atabamenyereza bafise. Abo bose urumva iyo yose iyo migwi ndiko ndadondagura harimo ikipe imwe ndakubwiye mwiyo migwi irimo Etienne Ndayiragije agomba kwerekezamo. Ndayiragije ariko bivuga ko nawe nyine ariko ahubwo ari busimbure mugenzi we muri polisi, na cyane twavuga ko ari nk'ukubise ariko rero polisi nayo irambeshya. Ariko si kubesha gute Etienne Ndayiragije no mukoca mwiza, none ntubona aho yaragejeje Kiyovu se? Ariko kuki uvuga ngo umukoci mwiza, ntubona ahantu yaragejeje Kiyovu? Biragoye habuze gato ngo imanuke, biragoye cyane gose kuzura umumenyereza. Tugende buhoro muri Kiyovu Sport irokritemo uko yabaye. Niyo n'uwo musaruro abakinyi bose bashitse muri Kiyovu Sport bahaye Kiyovu Sport nta musaruro bigeze babaha DK. Ariko nyine nka coach wari usimbuye Karekezi bavuga ati aya ikipe igeza hari, ariko se naguciriyemo DK ntacyo yamari ikipe. Oya byose mvuze ko atari umukoci mwiza, ariko ntacyo ubona yamari ikipe cyatuma polisi iri kwiyubaka ubu ngubu, ifite abakinnyi bakomeye nka ba Muhagiri, ifite abakinnyi bakomeye nka ba Nshuti Savio nawe yongereye amasezerano y'imyaka 2 ku 1900 bye. Ntabwo wavuga ko ubuzanira umutoza watoje ikipe nka Kiyovu bikanga neza bamuzanye bavuga ati ngwino utabare Kiyovu, ariko ubona ko nta nicyo yayikoreye cyatuma aza muri polisi. Reka nkubwira amakuru mfise yimbitse gozi cyane kuri Etienne Ndayiragije. Ariko waruzi ko polisi ukuntu iri kiraro krita ko Etienne Ndayiragije abifuse mu ruhara,
abifisemo uruhara kuko polisi nta banyamupira barimwe indani muri staff ya polisi. Icyo cyo tucemeranye. Urazi ko ikindi naco kubona ko Ndayiragije uri kurambwira Ndayiragije n'umunyabigwi. Ndayiragije yaciye mu migwi itandukanye. Ndayiragije numumenyereza igihugu cikorako. Ariko uri kuravyumva igihugu cikorako. Ndayiragije umwanya n'umwanya matwa asumira singombye kuvugira ngaha kuri micro zacu za Soka 21 ariko ngiranda kubwiza ukuri ko Ndayiragije umwanya n'umwanya umubona mu kipe ikomeye mu gihugu cy'u Rwanda. Ya ni ikipe ikomeye rero na biri kunugwanurwa ko ari ikipe ya polisi yaba iri kumushaka ariko mbere yuko imushaka polisi bivugwa ko izabanza kwanza hari umuzungu bari kuvugana uwo muzungu bavuga ko ayemereye bashobora kuvugana akamwungiriza cyangwa bikaba byanarorera bakamwihorera igihe uwo muzungu abonetse ariko uwo muzungu atabonetse bashobora gufata uyu nguyu Etienne Ndayiragije. Yeah. TK polisi reka tugume tuyigarukako kuko polisi irikirerekana ibintu bitari bikeye mu gihugu cy'u Rwanda. Oya ariko ibyo yakwerekana byose polisi buriya niba uzi ikipe ariko bafise niba uzi ikipe bita Tottenham. Ego. Buri gihe ibiri ku isoko ifite abakinnyi beza ariko birangira nta gikombe bateruye birangira ntacyo berekanye no gusa muhuye irakuniga ariko polisi ariko kuvuga ati ni ikipe iriyubaka tike iriyubaka ariko niyubake niyubaka ariko ntizigera irwanira igikombe ishaka kujamo na yenyene ishaka kujamo na ntaho yaca no way yakenye ico dikotamona umva ndakubwiye ati no way kubona irikiyibika ko abakinyi nk'abo mu kanya nziza kugarukako polisi irikira tanga ubutumwa bushasha umva nkubwire muri champion ubundi nuko ubona Rayon Sport iri gusita ubundi igikombe cyo mu Rwanda gishakire kuri APR ubundi ikipe yapfaka kuyikuba ni Rayon Sport urumva Rayon Sport nayo nta oya APR ubu ngubu ahubwo ni igikombe bazaje bakiha mbere nuko nayo ndeba igura ubona nayo ntazi ibyiri kugura muri iyi minsi ariko mu Rwanda hano APR igikombe bashatse bazajya bakiha mbere kuko ikipe yapfaga byibura no kuyihangamura ni Rayon Sport kuko APR irategura na Rayon Sport ikajya gutegura urumva none se ntiwabonye se niba uri AS Kigali uravuga ngo kubye APR iragutegura ntiwabonye ukuntu yayiteguye se ntiwabonye ukuntu yayiteguye banza umbwira ukuntu ntiwabonye ukuntu yayiteguye kuri Marine narabibonye cyane gose nuko rero buriya ndakubwira nti ikipe Rayon Sport ikipe yena na AS Kigali nizo zikubana na APR ariko polisi ntumbwire indi kipe yakubanye na APR ni Atarako ariko wabonye ko uko byagenze twagiye kumva Atarako ntikiriho kandi Atarako iracyariho hariya nkishyira hamwe iri hehe none oya Atarako y'umupira niyo yabuze ariko ishyira hamwe rirahari na nyirayo arahari none se ni igiki gituma ko atrakidasubira kuba iri haki yakoze mujisha intare ariko tike tugenda tara APR ukuri muri bucece nkuko barafise ikindi gisoro nkuko mu mwaka uheze twabonye Rokritema za APR ariko tukaca tubona yakoze Rokritema wibuke ko ariko yazanye nk'uyu ba Jacques Tuyisenge nubwo nta kigaragara yakoze ariko Jacques Tuyisenge yafashije iki APR oya ntacyo ariko byibura yakoze transfer abantu baravuga ati dore transfer yenda nubwo ntacyo yakoze ariko urumva niziri gukora urumva zishobora kuba nziza ariko bizatungurana amakuru mfise yimbitse kuri APR ndakubwiye umwanya n'umwanya urazi wa musaza bakunda kwitwa ngo M14 Kagere Medi umwanya n'umwanya uramubona muri APR ayo n'amakuru mfise tike n'amakuru mfise Kagere Medi uramubona muri APR ayo n'amakuru mfise tike APR birayirangiranye nako gute none Kagere Medi ramugurira iki none se Kagere Medi sumotaka komeye gose muri East Africa imyaka 40 ariko mbara
none se imyaka 40 ariko ikipe warimwo ikipe yarimwo se ntiwabonye ideko yahushije ejo bundi bamuhaye igitego wenyine ananirwa guhindukira ngo ashyire mu izamu ariko umwe wenyine garidiye erega ni imyaka irivugira none tike recruitment aperi kirakora kuzana Kagere Medi n'abariko araja nta kintu izo biteye imbere ntacyo nkwijeje Kagere Medi ntacyo nkwijeje Kagere Medi abaperaho muri hose umwanya apere mugomba kumubona muri apere ariko izoba ari diri nziza cyane bamuzane ariko uko byagenda kose ubwo apere ntabwo izarenga igatuna ifise Kagere Medi umva ubwo ya matsinda bayibagiye yakoze iki se none se wowe wazana yerego ari mu ikipe nziza ari mu ikipe ya Simba ariko ari kuri bench amaze isezo yose nta mikino yabanjemo aza ku minota ya nyuma asimbura kandi nta kintu arakora afite ibitego bingana rusanga afite ikibazo muri Simba nta kibazo afite ni ikibazo n'umuntu kareka ariko kuki abantu iyo bibananiye muvuga ngo bafitanye ikibazo n'umukoci nakubwiye nti coach yamushyizemo asimbura bamuhigi umupira wenyine ari uzi ari nk'abatoza nka Ferguson cyangwa bawe oya tureke Wenga hariya ari umutoza Ferguson nta nubwo wazagaruka muri 18 batangiye none se tike iyo wicaritse nka Kagere Medi nk'inkino zishika 8 ubushaka kwa go musaruro umeze gute oya nk'umwataka umikino 8 ubundi umikino 8 umwataka byibura vuga ufitemo ibitego 4 tuvuga ufitemo ibitego 4 none se Kagere Medi muri Tanzania yabaye meilleur buteur imyaka ingahe oya erega imyaka nyine ibyo myaka niyo nkubwira ariko champion y'u Rwanda urabona ko Kagere Medi oya ntakenewe umva ntacyo yokwatsa oya kwige champion okay reka tugende boro uwitwa Ruvumbu muri Rayon Sport uzi ngena ngana afite imyaka ingahe oya ariko Ruvumbu gisatse ko turavugana Ruvumbu muri Rayon Sport atari na Rayon Sport gusa Ruvumbu gisatse ko turavugana ateje ikibazo mu gihugu cy'u Rwanda none oya reka nkubwire none champion Ruvumbu ashobora Kagere Medi ugira umwe ko atayishobora umva ariko Ruvumbu uramubona ndamubona Ruvumbu Kagere Medi Ruvumbu acenga mediane yose akaguha passe y'amazi uzamubaze Sugira yatangaga passe kwa Sugira agakubita inzoka agafunga inzoka Ruvumbu akifata mu maso akavuga ati se ibi bintu bibaho none se niko nakubwira Ruvumbu na Kagere Medi hari ikintu Ruvumbu ntakwemerera igituma namugereranya na Kagere ninda ari hejuru oya umva reka nkubwire nuko aperi idashaka abanyamahanga nuko yenda gahunda y'abanyamahanga ubona ko bigendamo gake ntitubizi ko babyemeje niba byemeza nkubwije ukuri umukinnyi bazaheraho wa mbere urumva ni Ruvumbu Eritier izisare uri kuravuga ko Kagere Medi ashaje oya none se Kagere Medi ari kuramuzi cyane gose umva umuzi akina mu ekipe mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mu Rwanda muri polisi reka yabanje muri Kiyovu muri za ariko se Kiyovu igihe yabanje muri Kiyovu aza muri Mukura abona kujya muri za polisi ahantu yerekanye umupira ari muri polisi oya umva erega nari umugabo ntihabwa intebe ndakubwiye nti aperi icyo bikora niba ishaka umusaza wa experience yo kuzajya ubwira bari abana ati mukore gutya yazana Kagere sindakweme Kagere champion y'u Rwanda yoyikina neza na Ruvumbu yarayikina aperi kumutanga ahangahe aperi kumutanga agatubutsa aperi kimuha $60,000 by'amadolari uri kuravuga ngo uwo musaza umuhe agatubutse nkako ni super manager ubirimo ni super manager agent wese ubirimo kare ntabwo tubona ko arimwo ariko icyo gusa nakubwiye cyo amakuru dufise ya Kagere Medi nuko ari banga gihishije ariko umwanya n'umwanya uramubona muri APR na Superman sinzi ko oya uwo Kagere Medi ni nkuru ya mwataka w'umurundi wiwanyu
bari kuvuga uvuye muri Kenya ngo uri kugirana ibiganiro na Rayon Sport inde Shaka Bienvenue Shaka Bienvenue nitara yigendera Shaka Bienvenue Shaka Bienvenue uramuzi Shaka Bienvenue Shaka Bienvenue ntabwo muze rega nyine kuko ntamuzi uzu wamuranze muri Rayon Sport ni Matatari Cedric Amisi umwe uraze Cedric Amisi ngene yakanyujije ngaho nubu atarava mu mitima y'abanyarwanda umva nkubwire umukinnyi ariko Shaka Bienvenue uramuzi kereka yenda mwebwe abarundi nimwe mumuzi ariko nta hantu twamwumvise icyo bikora ikintu nakwemerera yenda na Cedric burya nta muntu wari umuzi Cedric nawe yaje nta muntu umuzi araza kandi yarakinnye na n'ubu wa mugani ntazava mu mitwe y'abareyo gusa uriya mwataka babanze no kubanza bakamwigaho uzi gituma Shaka Bienvenue Rayon Sport yobi irikira namwifuza cyane gose icyambere no mwataka mwiza cyane gose aracyari na mutoye Shaka Bienvenue yabaye meilleur buteur Burundi afise ibitindo mu ikipe ya Aigle Noir rimbura Shaka Bienvenue yabaye meilleur buteur afise ibitindo 29 ariko uri kurambwa ko mwataka dakomeye yavuye muri Aigle Noir y'I Burundi agenda muri Tunisia rimbu umuntu yakinye championnat ya Tunisia ava muri Tunisia yabaye flop muri Tunisia kuba flop yarakinye imikino kuba ari flop TK nibisigura ko championnat y'u Rwanda toyisha abaye flop muri Tunisia abaye flop muri Kenya ntabwo muri Kenya ari flop none niwe mayor bite anabanzamo se kubanzamwo muri kuri website kubanzamwo Shaka Bienvenue reka nakubwira Shaka Bienvenue kubona atari kara abanzamwo icambere cyo curazi ko ari muri Tunisia yagize imvune uranegera Bienvenue Shaka yagize imvune ariko idisatsi ko turavugana Shaka Bienvenue ari mu bihe byiza byiwe Shaka Bienvenue abareyo bakamuronka bazoba baronse umuhataka mwiza cyane gose kuko Shaka Bienvenue ni umuhataka mwiza cyane gose akiri n'umwana akina mutoyi gose icyo cyo yenda kuko akina mutoyi gose uzi ko akiri umwana obyo wavuga ati ikipe yo yenda yarera ariko kuvuga ngo ni umwataka Rayon Sport yagenda tike reka ndazi ko ukwirikirana gose Rayon Sport na za APR n'uwo murundi yaje muri Rayon Sport araba flop n'uwo murundi yabaye flop muri Rayon Sport cyo cyumwanda bakubwire bose abakeneye Rayon Sport b'abarundi n'uwo murundi yabaye flop kibe kikava Shaka ngo yoshoba kuba flop ya Rayon Sport Rayon Sport yaraguze Cedric Amisi ni mwari mumuzi Cedric Amisi yari umukinyi mwiza kubari kuwaza kuraba Primus League y'I Burundi yari umukinyi wa Prince niwo bagira ko ariko araza yarandika amateka mu gihugu cy'u Rwanda mu nyuma barazana bitwa ba Hussein Chabani batazera Chabarara urababona barazanye n'uwitwa Nayimana Shasiri bamwibuka muri Rayon Sport uramubona muri Rayon Sport ariko bakwizera Piero urumva nabakinyi bakanyujijeho Rayon Sport yagize amahirwe menshi gose cyane yukugira iki yukuba ifise ingabirano y'abarundi kandi babakinira nico gituma ndumva abafana ba Rayon Sport baguma baririmba ngo dukunda abashinga naye gose igituma bakunda abashinga naye niki babahaye amatara Rayon Sport rero kubona irikirarondera Shaka Bienvenue no zamugura se kumugura ishobora kumugura ariko iramurondera izidaho iramuha kashe iri kumuranga no umuranga mwiza ari kumurangira andi makipe reka nkubwize ukuri ukabona Shaka Rayon Sport ntimugoze burya hari ingingo Francis aramutse ndakubwije ukuri umwanya n'umwanya yashaka kumubona aca yinjira muri Kiyovu Sport naho rero nuko nguko transfer zimeze zo mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu Burundi nayo makuru ahubwo twihute muri Afrika dufite iki muri Afrika reka igihe cyatugendanye ahubwo tujye ku mugabane w'Uburayi aho
igikombe cya Euro rero kiri hafi kubona nyiracyo ku munsi wo ku cyumweru. Ikipe y'Ubutaliyani yakuyemo ikipe ikomeye ya Espagne ndetse n'ikipe y'Ubwongereza yakuyemo ikipe ya Denmark. Ziraba zisobanura ku mukino wa finale. Abongereza bataherukaga kuri finali, baherukaga kuri finali mu 1968 aho bakurwagamo n'igihugu cya Argentine mu gikombe cy'isi. Ubundi nta handi baherukaga mu gikombe baherukaga finali. Ahantu bakunda kugarukira ni muri kimwe cya kabiri banagarukiyemo na bari oya ni finali. Uramutoza ndibuka nabibonye ahantu kuko uramutoza nawe yari muri defense y'ikipe yatsindiwe finali nawe uriya Southgate bariko bakina n'Ubudage n'Ubudage hari kuri finali niho imyaka 55 bataronka ibyishimo Abongereza. Tugende turabe Abongereza ico batweretse muri Euro, baratweretse tara nyinshi gose cyane, baratweretse ariko mbere yuko uvuga taraza Abongereza, Bwongereza nubwo bwatsinzura mukino bwarushijwe cyane. Ikipe ya Denmark wabonaga ko ikora ibintu itanga imipira myiza cyane, wabonaga ko hagati h'Ubwongereza yari yahishe. Tike ico je mvuga ku mukino waraye uhuje Denmark na England. Denmark icambere tumanze turabe uko yigenjeje mu Euro yaratunguranye gose cyane. Euro imigwi yose iyo twaziga ntaco yigeze twereka. Ngewe na umuntu twarebanaga umupira yambwiraga ati uriya Eriksen, uriya Christian Eriksen iyo ataza kugira kiriya kibazo ikipe ya Denmark ikaba yararimo kuri uyu mukino. Indi mikino yenda yavuze ati n'ubundi ikipe ya Denmark yarayitsinze, ariko iyo aza kuba kuri uyu mukino ntabwo ikipe y'Ubwongereza iba yatashye. Ikipe y'Ubwongereza cyambere cyo curatse ko cyambere cyo kugira baronke abakinyi 11 batangura mu kibuga haba de banini ya cyane gose. Tugende turabe Denmark kubona yarushije Abongereza nuko Denmark iyi Euro yatweretse ibintu. Mbe waruzi ko Denmark burya yavuye mu matsinda itsinze urukino rumwe. Yes, urugendo rwa Denmark rwagiye rutungura abantu gose kuko ukuntu bavyifashemwe neza banashigikirana mwene wabo, siko banashigikirana mwene wabo gushika iriya mvune yuriya mwene wabo kira kibazo yagize mu mutwe nacyo kiri mu bintu byabahaye muharare kuko bakinaga ishyaka bavuga ati dukora ikintu tube twagera finali cyangwa dutware igikombe tugitura uyu muvandimwe wacu Christian Eriksen wahuye n'impanuka mu kibuga. Ariko rero siko byagenze kuko Ubwongereza bwaje kukuramo aba Denmark ibitego bibiri kuri kimwe. Igitego cya kabiri cyabonetse kuri penalty itavuzweho rumwe n'abantu. Bivugwa ko Sterling uriya Mwongereza kabuhari ukina muri Man City ashobora kuba yigushije. Ikindi kandi hari cyabonetse nanone habonetsemo umupira ku ruhande ko bajya ikosa rijya kuba hari imipira ibiri mu kibuga, nubwo batabitinzeho cyane kubera uwo mupira bavuze ati uriya mupira nta wari ufokasinzeho, ntawo bakinnyi bose byagaragara ko barangaje imbere bashishikajwe no gukina umupira Sterling yari afite, aho bavuze ko uriya mu defenseur yamuteze, ariko nanone abantu benshi ntibyemerwa bavuga ko Sterling ashobora kuba yigushije. Yana cyane Sterling cyambere cyo ticket tugene turabe no muri Man City akena kujya sinzi cyo bamuhora. Sterling n'umuntu adafatika cyambere, siko n'umuntu adafatika gose ashobora guteza ikibazo abaribitre. Sterling ni benshi bama bamwihenze ko Sterling tugiye turabura ukino yarayakinye, ariko nkuko Mr Wenger nkuko umutoza Wenger wahoza ari umutoza wa Arsenal Arsene Wenger yabisobanuye kuri aho yarari kuri analyse yavuze ati iriya ntabwo ari penalty kuko iyo bigenze kuriya
umusifuzi ajya kuri VAR kandi wabonye ko nta VAR bigeze umusifuzi nta VAR bigeze bajya ko bavuga ko bishobora kuba ari no kuvuganira Ubwongereza kugira ngo bugere kuri finale kubera ko bufite record mbi cyane yo kugarukira muri kimwe cya kabiri bishobora kuba umusifuzi rero kandi amahirwe yafise wazi ko bagiye gukina Wembley wabo yes kibuga cyabo yes final nibyo rero bivugwa ko iriya penalty itavuzweho rumwe ariko nyine icyemezo cy'umusifuzi aba ari cyo cyemezo ubwo bikaba bivuzwe ko Ubwongereza n'Ubutaliyani bigiye kuhurira kuri finale ariko ticket tugene turabe izi demi finale zakinywe ni demi finale zagoye imigwi yose iyabi yose yashitse finale ni imigwi yagowe gose tugene turabe nk'Ubutaliyano bwarenganye burushijwe sinzi ko abonye Espagne yabasumbije umupira gose Denmark yasumbije umupira Ubwongereza urumva yasumbije umupira Ubwongereza ariko iyi finale nayo igiyemo igiye gukina ikipe zigize iki zarushijwe ariko zaroza amahirwe iyi rero yatunguye abantu benshi ariko tugende turaba kandi ikindi batibagira muri ero ntibarondera ikibanza cya gatatu hajya uwarayatsinzwe yarayagiriye ko reka rero turindire finale izo biryoshye tike kuko ugenda uraba Ubwongereza n'Ubutaliyano kandi bakiri bato Ubutaliyani nabwo bukagira abakinnyi beza kandi bakiri bato gusa uyu Southgate ikintu mbona atari gukora ntabwo ari gushyiramo abakinnyi bafite experience gute abakinnyi bafite experience gute ntari gushyiramo uyu wabonye ko hagati yarushijwe yabuze uyu mu kapitene wa Liverpool Jordan Henderson hariya aha experience bari abana bo hagati uriya mukinnyi arakenewe cyane Jordan Henderson ndacyo bamushinje ba Southgate ko nareba nabi Ubutaliyani bushobora kuzamukuraho ariko turabe ko cyo Ubwongereza tugende turabe boro aba bana bose ariko arakinisha bamuciye mu minwe muri E20 E19 E17 under 20 aba bose bamuciyemo none gufata uraba hari kibazo cigeze kuba cha Lukshaw bavuga ko atari karamukenisha akazana triple akamuhengeka ariko we afise systeme ziwe igituma afise systeme ziwe wabonye ukuntu wabonye ukuntu urukino rwari rwatanguwe no kumunanira rwamunaniye nakubwiye ati atangura kugira ubwoba buriya hari ikintu abatoza batazi hari umukinnyi ufite experience nibyo bivuga ko Espagne yakuwemo no gusigara mose na cyane rero abagira inama Southgate nabo baravuga ati uriya skipper wa Liverpool cyangwa kapitene wa Liverpool Jordan Henderson na atabonetse kuri finale bashobora kuzihanagura kuko ni umukinnyi cyane w'Umwongereza uziranye na bari abakinnyi bo hagati ba Jorginho bari abakina muri Chelsea bari abakinnyi bose baraziranye ba Verratti bose barazinanye uribuka ko bigeze guhura Paris Saint-Germain na Liverpool yes kandi akaba ari n'umukinnyi w'umuhanga ufite experience rwose niryo kosa uriya mutoza ari gukora ikindi kintu cyagaragaye ariko TK Jordan Henderson umenye ko avuye mu mvune yamagwe mu kipe y'igihugu yaramaze iminsi ari mu mvune icyo ntacyo nyine tumanze tukirabe kuba afise experience turavyemeranya cyane gose afise experience Jordan Henderson ariko nkuko benshi bariko barasaba ko yo mukinisha finale ni ciza cyane gose kuko Henderson muri finale agomba kubafasha kuko Abataliyano hagati barakomeye gose Henderson agomba kuba ari mu mugwi agomba kuba ari muri finale kandi akayikina niwo muri deri tubona ko hagati ari we agomba kugira iki gufasha bajya bandi bana bariko barizegwa cyane gose ariko rero iri joro nta mukinnyi w'Umwongereza wanyemeje uyu munsi iyi demi finale nta mukinnyi w'Umwongereza wanyemeje ahubwo njyewe buriya na ubu
Denmark iyo banagera muri prolongation ari kubakuramo Denmark bafise generation nziza cyane gose bafise abakinyi beza cyane gose kandi bihuta kandi bakiri n'abato generation ya Denmark ni nziza kandi utibagena generation ya Bwongereza ni nziza cyane gose ni beza rero dutegereze ku cyumweru Ubutaliyane n'Ubwongereza twihuse cyane ahandi hantu indi finali iri kuvugwa ni finali yo muri Amerika y'Amajyepfo mu gikombe cya Copa America amakipe akomeye cyane kandi ahora ahanganye ikipe ya Argentine ndetse n'ikipe ya Brazil icambere cyo ku rukino rwa finale rwa Argentine na Brazil tike icambere cyo Brazil ifise amahirwe igituma ifise amahirwe rikikinira wabo ico ni cambere ikigira kabiri ahandi ruzingiye naha urabona ijya Amerika Latine imigwi yaho yose ni imigwi tubona kumenga iri ku rugero rumwe ntabwo batsindana ibitsindo byinshi gose Argentine umenye yuko ko nayo ikunda gukarira Brazil hariya hazaba harebwa abakinnyi babiri Neymar na Lionel Messi kandi abakinnyi bakinanye mu makipe ya FC Barcelona urumva nibwo rero uwo mukino uzaba mu masaha akuze saa 8 z'ijoro ubwo hazaba ari ku cyumweru mu gitondo ariko abenshi bakunda kuvuga ko ari kuwa gatandatu ariko ubwo ni ari ku cyumweru ubwo ni cyumweru n'ubundi azaba rero ari kuwa Mungu cyangwa ku cyumweru saa 8 zo mu gicuku aho ruzaba rwambikanye hagati y'ikipe ya Argentine cyangwa na Brazil abakunzi b'umupira bo ntibazaryama gusa ico novuga ko akantu gato kwiyo finale ya Argentine na Brazil ni finale ije irimwo abakinyi bari mu mageneration meza ugiye kuraba nka Brazil bafise abakinyi bakiri n'abatoyi gose Argentine nayo nyene yarahinduye Argentine n'impamvu ikeneye iki gikombe ifite abakinyi basa nk'abari kubisezeraho icambere cyo tuko turavugana nizere ko Lionel Messi iki gikombe agomba gushyira kandi wibagira ko Argentine ishitse muri finale incuro zitatu zikurikirana muri Copa d'Amerique ibikombe byose Argentine ikunda kugera finale ahubwo ikibazo ntabwo iratwara igikombe kereka igikombe cya Olympique bigeze gutwara nicyo cyaje Olympique nicyo niho hantu bageze finale batwara igikombe ariko ari nacyo Messi ashinjwa ko nta gikombe kigaragara hari ikipe y'igihugu cye ubwo rero nta Lionel Messi uzaba ukinira kuri iyo pressure kuko ari kujya mu zabukuru numva ko ashobora kuba nta kindi gikombe cya Copa America azakina nubwo bari kumuherekeza akazakina ikisi nacyo ubwo ngubwo no kureba ko yaba yibitseho icyo ngicyo Brazil rero nayo ntiyicaye ifite ibikura nkota ifite ba Neymar ifite aba ba Fred bakinira za Manchester ba Firmino muri Liverpool ba Fabinho abafise umunyezamu Alisson urumva ko Brazil nayo nyene ikomeye ariko tuzaba tureba abanyezamu nabo mu Bwongereza umunyezamu wa Aston Villa undi wa Liverpool Martinez wa Aston Villa Alisson wa Liverpool abakipa beza cyane ko Martinez yabyerekanye ejo bundi akuramo penalty 3 na cyane Martinez kubona ari kasamira Argentine ukabona performance yakoze kuri Aston Villa ni ibintu biriko biratanga icyizero gose yabwiye Messi ati ndi gukina gupfa no gukira nzakina gupfa no gukira kugira ngo ubone 6 cyangwa ube nawe wazamura igikombe haba igikombe cya Copa America ndetse n'ikisi yavuze ko azatanga ibyo byose mbe warutse ko Messi ni yatwara Copa America ko bashobora kuma Ballon d'Or birashoboka ariko biragoye kuko yaba ikipe ya Barcelona ntigeze itwara champion ariko ku giti ntigeze itwara na Champions League ariko ku giti ciwe umenye ko yabaye pichichi mu gihugu ca Espagne burya Ballon d'Or reka tuzayigarukeho kuko Ballon d'Or bareba ibintu byinshi gusa turarikira abantu gukurikira iyo mikino tuzaba tuhababereye tubabwira uko umukino wagenze
abazaba bari bujye mu kazi batazaba babasha kureba uwo mupira tuzaba tubakurikiranira 100%. icyo ukora no gukora subscribe ugakora comment like ndetse na share ukawugira ngo nabagenzi bawe cyane n'abandi bose bibagereho ibiganiro byiza kuri Soccer 21 kwari Landry Mendes we are TK murakoze cyane.